Делахь иштта, вайн ма-аллара, долу халкъ, Ӏалам, хӀокху дуьнен чу ма дукха бес-бесара адамаш ду-кх. Вай къам кӀезиг къам дара, нохчийн къам. Ара иштта хьуна цхьа тӀеман хенахь, 41 годехь хилла волу тӀом, оцу тӀамах вайн воккхачу ваша тӀамехь хилла ву. ТӀаккха иштта хьуна Сибрехь дӀадигира 44 год, со диъ-пхиъ шо дара хӀетахь. Иштта цигахь колхозан говраш, бейнаш чохь лаьтташ йолу оцу арахь, оцу меттехь, шадий царний баьӀаш шайна ягош чохь, иштта хан дӀаяьхьира юьхьанца цига Сибрехь. МаьӀ-маьӀне Казахстан йоккха ю, Киргизи йоккха ю, массо а метте буда а буьйдина, вайн къам долчуьра дӀадаккха, ойла йолуш шен дина хӀума дара иза. ТӀаккха Дала иштта лууш тахана, Дала мукъ лахь иштта хьуна, иштта хьуна цигахь хан йоккхучу хенахь, Фрунзера программа Димаев Ӏумар эшар доккхучу хенахь, барра белхан боьлхуш баккхий нах. Юха нах тхуна цхьа дехаш тӀе боху, белхан боьлхуш, иштта хьуна хан дӀаяьхьира цигахь. ТӀаккха церан доӀанна миска нах дара, доӀанна Дала жоп делла вайна, хӀинца иштта хьуна хӀара паргӀато ю вайгахь. Делахь хӀун дуур ду, хӀун дуур ца хууш, цхьа зама йогӀур баьхнера, зама неш мел къийниг волчу чу вода, паччахье кхачанаш бу-кх тӀехь лаьтташ. ТӀаккха цига Сибрехь долчу хенахь, иштта хьуна цати чу тиссина хиш мелла, бураки хӀуш лиъна, бамби хӀуш лиъна, вала дала ца леш, хене дала леш. Детдоме дӀало цхьаберш оха дуккха а хилла тхан бераш. Сол 10 ваши, ши йиши дӀадахана сан. Цига Сибрехь бу цхьаберш. Тхан воккха ваша Вороза вахара царна кеш тӀе, Фрунзе цигахь зиярат дихкина шен беллачарна тӀе. Тхо нахала кхо шо тӀаьхьа даьхкира, 61 год болуш даьхкира тхо. Цхьаберш 57 год даьхкира. Хьалхе хьабаьхкинарш, церан цхьацца хӀусамаш йинера цара. Йо, Ӏаьнна тӀехь дара тхо цӀа кхаьчча. Ӏаьнна тӀехь тхайша гергара нехан чохь Ӏа а даьккхина, баьстина юьхьа иштта заводе буьйлуш некъ бара, цемзавод юьллуш. Оцу некъа тӀехь скреперш яра, некъ билла тобеш, охьабоьхкуш болу жагӀеш, цигара тӀулгаш вордан тӀе а бохкий хьа а бахьаш. Оцу тӀулгийн моза лаьттах шорпа а еш, и тӀулгийн чухо а йоьттина дина ду-кх и цӀенош. 61 года. Оцу скрепершка латта а даийтина, Ӏаьржа латта. Цунах мангал а туху буц яц, и а тухуш папур а бой, цигара цӀа вогӀуш кхо кибарчиг чу йолу кеп еанера аса. Хьан-хьана кхуур дац, и бухахь шера ю иза, кхин чу а тухуш, тӀада а йой, чу поппар кхаа когаца кхаа кибарчиган тӀе ког а бой, юкъахь берте тоьхча, сабан кепаш санна хьалайолу. Иштта и оцу Ӏаьржа лаьттах дина ду-кх хӀара цӀенош. Моза лаьтта хилча хӀун дара хьуна? Чу иштта йоьттина тӀулгий. Айса цхьа говзалла йолчуьнга цхьа йиъ маьӀиг хьадаьккхина суна иштта, цхьа Ахмед аьлла. Цо йиъ маьӀиг хьадаьккхина, аса тӀера а тухуш, иштта туьнга а хьожуш дӀабоьттина тӀулг боху. 61 года. Иштта шовзткъа вон тӀом хилла вайн 94 годехь. Иштта дӀаболу нах Хасавюрте, ГӀалгӀайчу, Овсераши, шайн вон аьтту берш а дӀа ца боьлхуш. Иштта хан дӀаяхара-кх. Делахь иштта хьуна, алхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу-кх. Хьан моьттара, Къуръан кехат гича шира делла, доккха хӀума хеташ. ХӀинца хӀора чохь шишша-кхоккха Къуръанаш ду, дагахь Къуръан хууш кегий нах бу. АлхьамдулиллахӀ, везан Дела, хастам бу хьуна. Иштта яийтира-кх Дала вайна за паргӀато. ХӀора Халонна тӀехьа паргӀато хир ю хьуна, боху и доккха АллахӀ Дала. ХӀора халонна тӀехьа паргӀато хир ю. Иштта Сибрех дигна, шозза тӀом бина вайн къам, кӀезиг къам делахь а, яхь йолуш, доьналла йолуш, массо а меттехь а ду хьуна, иштта лелла дӀайоьлху Дала, декъала дӀакхелхинарш бойла, тӀехула долу вай а дойла, иштта хан дӀайоьлху тхан цигара. Вайн къам воккхачу тӀевеача, хӀетте-хӀетте гӀотта хьала, жима веача хьала гӀоттий, гӀиллакх чӀогӀа долуш хьадеана къам ду вайн. Цига Сибрех долчу хенахь, цӀа даьхкичу хенахь, трамвайш тӀе дӀа а схьа тӀеховш, дӀадоьлхучу хенахь, ша хьала а гӀоттий вайн къомах верг. И гӀазкхи велахь, мелхо воккханиг шен метта охьа а хаош. Иштта гӀиллакхе къам ду хӀара вайн нохчийн къам. Иштта догӀана Дала могуш-маьрша йоуьйтийла вайн тӀаьхьайогӀуш йолу зама, кхин бохам боцуш. Вайн тӀехӀоьттина волуш волу вайн куьйгалхой Дала и могуш-маьрша Ӏалашвойла, иштта догӀана цхьана куьйга гӀолла дӀадоьду-кх дика хӀума, Делан салам пайхамар цхьаъ хилла, цуьнга Дала Къуръан доссийна, 1 миллиард сов бусалба нах бу-кх вайн. Дала шен луъучуьнца цхьаьнгга дӀа а долуьйтий хӀума, иштта дӀашарло-кх. Кху дуьнен чу массо а пачхьалкхехь бусалба нах бу-кх. Шайн маьждигаш долуш, шайн жамаӀат еш. Иштта Дала кхин тӀаьхьайогӀуш йолу зама паргӀатйоккха кхийтийла-кх вайга. Дела, хӀара бакъдерг ала деза, чӀогӀа хийцамаш хилла вайн тӀаьхьара йолчу хенахь, хӀинца тӀаьхьа йолу. Хьан везан Дела, жимчохь дуьйна, хаза мангалш туса а туьйсуш, мангалца хьаькха а хьокхуш, шайн даьхнийн Ӏаьнна чу дийрича, даа хӀун хир ду бохуш. ТӀаккха иштта догӀана леллера. ХӀинца оцу хӀуманца йоза а йой, цӀе а тосий ягайо. Дала хьалдаийтина доккха ниӀмат ду и, вайн бепиг санна ду оцу доьхна. Муьлхха говраш елахь, бейраш делахь, устагӀий делахь, сацдолу хӀуманна Дала хьалдаийтина, хӀинца догӀанаш а лила вуьйцийна аренаш лаьтташ ю вайна. Иштта догӀана, Дала латтайойла хӀара паргӀато йолу АллахӀ Дала. Иштта. ХӀинца кегийнаш ницкъ кхочу барамехь, оцу телевизор, телефон тӀехь цара йойуш йолу хан, аса боху, 10 дакъа дича цхьа дакъа ахь Дела хьехош яйъа, хьуна пайденна хир ду хьуна. Оцу чу хевшина, оцу чохь Ӏаш бу биллина кегий нах хӀинца. Урамашкахь волавелча, шай-шайгахь ю, шайгахь Ӏаш бу уьш. Иштта догӀана хаза, цхьа болчу меттехь, суткехь цхьана сохьте бен телефон ца ло бохуш хьала. Вай шайгахь берашка, керашка, массо а уггар еза телефонаш ю. Делан аса, сан фонарик олуш ерг яц, оцара олуш. И йоцург телефон йоцург яц. Тхан моллас элира маьждигехь, и фонарик йоцург бераш цхьаьллиг цхьаьна телефон ма ло. Оцу чохь галдаьлла кегий нах, чӀогӀа оцу хийцам хилла. И телефонаш бахьана долуш. Дас къистина семьяш юхуш. Иштта дӀайоьдуш ю хӀара зама. Делан, вайн махкара хьал баккхийнаш хьан болчу хенахь, дӀабаханах ду баккхий нах. ЦӀа даьхкина 65 шо ду. 65 шарахь дукха адам дӀа а кхевдина вай, тӀекхуьуш кхин а кегий гӀой бу. Иштта, Дала хьекъал, кхетам, ийман совдоккхийла кегийчаьрга. Иштта, хӀора юьрташкахь деш доккхий рузбан маьждигаш ду вайн. Хьан моьттара, къоьллах лечкъина воьдара хьайна Къуръан Ӏамадайта цхьанна гарна кхоьуш. И Ӏамош верг а, и лоьхуш ерг дӀахьур волуш, оха Ӏедал цхьана заманчохь. Вай цӀа даьхкина хьалха, 61, 2, 3 оцу хьолахь, милици хьалха а йолий, юьртда хьалха а волий, говр ерг наггахь болчун бен яцара говр. Говр дӀайоккхура, ишак дӀайоккхура. ТӀаккха оцу совгӀаталла хӀума хьан ца яийта. А хӀинца оцу говро, оцу ишака масийтта миллион доккхуш долу жипаш хьоькхуш лелаш бу кхунна, зудабераш цхьаьна. ТӀаккха веза воккха АллахӀ Дала дийнах зулам ларбора, массо а некъехь мел верг, иштта, хаьхкинчохь ду-кх адам, машен хаьхкинчохь ду-кх. ПаргӀато ю тахана. ПаргӀато ю. Дела, вайн ма-аллара, цхьа, вайн ма-аллара, вай тӀаьхьарчу хенахь хаза нехан санна, дагахь Къуръан хууш, хьафизаш дукха бу кегий нах хӀинца. Ма доккха хӀума ду и. Дала вай тӀехӀоьттина куьйгалхочунна Рамзанна Дала могуш-маьрша вахавойла, иштта паргӀато ю-кх вайна, йоккха пачхьалкх ю Россин пачхьалкх. Дукха къаьмнаш ду кху чохь. Иштта вайн къам къаьсттина бусалба дин лелош, хӀора ярташкахь тоьлла маьждигаш деш, иштта и паргӀато ю вайна. ТӀаккха Рамзан Дала кхин а вайна латта а войла, иза вайна цхьа куьйгалхо, цуьнга хьожий ма хуьлу халкъ, кегаелла яц хӀинца Дала мукъалахь хьалха санна. ГӀарчӀ аьлла шина хенахь рузба, пӀераскан рузбана а боьлху, балхара а бакъо ло. ТӀаккха иштта, дукха хӀума ду-кх вайга кхаьчнарг хӀинца, алхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу. Дала йина паргӀато. Дала эша ма йойла. Дела, Ӏуьллий Наурский районехь Кемсий, яра совхоз. Цигахь баьхкина юьхьа лаьтта хьоькхнарш хьалайохуш, уьш лоргуш, хьалаехка, бӀогӀий дӀадохуш, церан узош, иштта баьхкина тӀехь и белхаш бара. Йо, эккхина тӀехь генна по всей России, Казахстане гӀолла, массо а метте гӀолла, сом даккха дӀайогӀура нах, кхузахь белхан меттигаш яцара. Иштта, йо, цӀа вогӀучу хенахь, айхьа шена Ӏанийра валлал хӀума яхьаш, эккхано болх бан хьабогӀура. Нийса цигахь Ӏачу хенахь, делкъа ламазан хан хилий, 500 куьберчиг йой. Поппо тосий, и 500 винаш беса дӀа а воьдий, 20 километр. Оцу хи йистехь и куьберш еш, цигахь и белхаш бина цӀа даккхий. Ши шай делахь, кхин хан яцара цхьана куьберчах. Иштта болх бина кхо. ХӀинца вайн ма-аллара, хьан моьттара, пенсиш ду нахана, дуккха чохь бераш долчун берашна пенси диллина вайна. Делан къинхетам бу-кх, эвзийна дела, ма доккха хӀума ду. Цхьа а къайга а ца юьйш, нехан керташ шайга лаьтташ ю, укх даьлла. Вай цӀа даьхкинчу хенахь, трактор йогӀу кхачаза йолу метте ахка а оккхуш, буьртиг а буьйш, иштта лелла. А хӀинца шайга, юьйш ерзош хӀума яц вайн, хьаяхьаш ю-кх, хьаяхьаш ерг ю-кх. Дела, ас бакъдерг аьлча, иза дела, и цхьа вочу агӀор ма яйта тӀехьа зама. Кегийчарна и буьртиг дӀабе а хуур дац царна, и дӀабийча цунна хӀун дан а хуур дац царна. ХӀинца дуьнен дела бер санна куьг оьцуш хьаьжкӀана. Жима йолчу дуьйна дика рихлений а еш, дика асар а деш, хьалакхиийча, оцу ткъа гаре хьаьъаш доккхур оцу кертара. ХӀинца цхьа буьртиг дӀабуьйш бац ма дац. Иштта, куьйга къахьегна чӀогӀа. ГӀудам бераш дӀало, хьаьжкӀах ахьар до хьайна, кхехкина хьаьъаш яц, гӀо дар ялар кхехкина хьаьъаш. Уьш, юуш, зиярт буьйсанаш ларъеш, оршот ярий ларъеш. РогӀуш, суна тӀех ма ялийта аша буьйса бохуш. РогӀуна юьртахь чекхваллалц буьйсанна, хӀунда аьлча кегийчарна а довзийта, хӀара дӀахӀотту бусалба дин довзийта, иштта Делан пайхамар хьахош, хӀора хӀусамашкахь иштта чекхдолура. Шех тӀех ма ялийта бохуш массара. Турк волчуьнга, тхьамда волчуьнга иштта дона, стаг дӀакхелхинчу хенахь, иштта мах бан беза хьан дуьйла олий, хӀинца телефон чохь вистхуьлу, и цхьа воккхаволу ваша Рамзан вара, 44-5 шарахь турк болх бина. Ӏаьнна тӀехь уьццул шелах, хӀоранна неӀаре хӀуьттуш, тезет яьлла вайна, дехьа-сехьа кхойкхуш ду вайга, и юьртахь яьлла вайна, хьадовла, хьадовла бохуш, иштта дона, стаг дӀакхелхинчу хенахь иштта лелла. ХӀинца оцу телефон чохь вистхуьлу, массарна дӀахезаш ду, ша верг шен аьтту берг дӀавоьду, балхахь берш балхахь бу. Иштта Дала паргӀато яйтина кхунна, везан Дела, ма доккха хӀума ду хӀара. Дуьйцуш санна дац, хӀара хьахьовзийча хи хьадогӀу, хӀара хьахьовзийча газ хьайогӀу, хӀара хьахьовзийча ток хьайогӀу, шайга хӀуманаш юьтуш машенаш ю, и цхьа транс иштта вани чохь. Юкъ яц, дечу дагина юкъ, юкъ саба санна, цуьнца хӀуманаш юьтуш, куьйга иштта хӀуманаш юьтуш Ӏийна. ХӀинца оцу чу а кхуьйсуш, дарбанзай, и ягош ю, ток ягайо, газ ягайо, эрна, шен ниӀмат цуьнан лар ца динчунна шен ниӀмат хьегор ву ша боху Дала. Ша дерг а Делан дуьхьа, Делан дуьхьа бохуш, ницкъ боккхучара, эрна стагош ца дагош, эрна хи охьа ца юхуьйтуш, хьуна а хьан дарах вукхунна ма деза и хи, шена оьшшалла бен. Хьо кхийсате Ӏаш велахь а, ламаз оьцуш долу хи 800 грамм, ярах хи оццул бен ца догӀу. А хӀинца иза шай душ хьайоьллий тӀетаьӀна догӀу, 100 адам, личчал адам хи дӀадоккху хи цхьаммо. Амма хьурба деш лелла ван хьалха дӀабахана, чӀогӀа массо а хӀуманна хьурба деш. Тхан нанас, олура, тхо дуккха хилла кегий бераш тхан ненан, 13 доьзалхо хилла. 11 ваши, ши йиши. ХӀинца со цхьаъ виснарг царах 13. Йо, совхозан асаш ца дича, цӀахь долчу хенахь Сибрех дакъа. Межиг хьой, хьечаш оццул латийначу хенахь, хьач кхоллуш, и межиг кхоллуш, иштта асар дина шаьш олура. Совхозан хьаьъаш лелош хӀума деш. Цу хезна хьаьъаш яц, цунах цу а бой, ечуричахь и чу а, муким чӀогӀа марлоцуш, тхан нанас иштта тӀелеладора, йоккха кружка чохь. Ечур яц цу чу цу а, чӀогӀа яа хӀума, чӀогӀа пайденна ю, ечур яц, цу и дора тхан нанас мархаш кхобуш. Даимана доьхуш яра ша хьоьга, олура тхан нанас, хӀай везан Дела, нехан кара ма яхийтахьа ша, олий. Воккхачунна чӀогӀа бехке ду, дӀакерчош, схьакерчош, меттахь вахвелча. Даиман Делан салам пайхамар хестош мовлид доьшучу хенахь, динчу доӀанна жоп лур ма бохура, везан Дела. Со нехан кара ма яхийтахьа бохуш доӀа дора цо. Цхьа де бийцина ца даьккхира цо нехан кара. Иштта дӀакхелхина. ЦӀа даьхкинчул тӀаьхьа да 63-й год дӀакхелхина, нана 82-й год дӀакхелхина. ХӀинца сол воккха ваша вара, и кхоъ ваша дӀавахана бисинчех. Иштта со цхьаъ виснарг хӀинца. Иштта хьуна воккхачун ларам хиларш, варлиш, цомгуш шуьга хьажа волуш, тӀаккха со ца вахча, и цигахь шорта хир бара бохуш ма Ӏелаш, иштта тезет яьлча, бусалба вешин гечдар доьхуш, цомгуш шуьга хьажа воьдуш, иштта и леладелаш, тӀаккха олий. ТӀаккха иштта хьуна цхьа Жима стаг вахана боху Делан элчано пайхамарна тӀе: «Я РасулаллахӀ, да-нана дӀадахана шен хӀинца, ша иштта аьтту боцуш, царна дика хила вац ша хӀинца. ХӀун дала веза техьа шега?» аьлла. Да-нана дӀадаханехь, ненан йиша юй хьан, элира боху элчано ешина. Оцу ненан йишица гергарло леладелахь. Иштта гергарло лелош, хеда ма делаш, гергарло лелош, хӀитталаш бохуш, иштта бусалба динехь чӀогӀа ду-кх. Лолахь, колахь, массо а вовшийн мегаш хилалаш, цхьа а хӀума къийса ма къийсалаш. ТӀаккха цхьа къовсам а баьлла, масала, и къовсам Ӏадбитинчунна боху Делан салам пайхамар: «Ша кхаъ боккху хьуна ялсаманица, Ӏа къовсам Ӏадбитахь». ТӀаккха ма доккха хӀума ду и, иштта хьуна кхин дӀа ас Дала мукъ лахь къовсам къуьйсур дац, ахь бохучунна тӀехь, тӀаккха чекхвер ву олий, Делан дуьхьа цхьаболчарна иштта хьуна вовшах къинтӀера а бовлуш дӀа а догӀу. ТӀаккха дуьне а хала ду, шайтӀа а хала ду, зама а хала ю, цхьа жимма ларлуш хила дезаш ду-кх кегий нах а вовшах, сихалла дика яц, сихалло, машенахь сиха хаьхкичи, масийтта бӀаьнна адаман сингаттам болу, оцу тӀехь мел берш деш меттиг йогӀу, меженаш кегйина меттиг йогӀу. Низам ларделаш, варлиш, Хож-Ахьмаде, Кадыров Хож-Ахьмаде хотту цхьаммо. Иштта некъаца лело, жайна даккхахьа шена. Оцу некъаца дӀатоьхна догӀу массо а меттехь иштта гӀолахь, оццул бен ма гӀолахь бохуш. И догӀу жайна, аьллера Хож-Ахьмада. Иштта некъан низам лардеш кӀезиг бу хӀинца, ша-ша хьалавалавеш, ша-ша хьалавалавеш. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتحة.